Dɔn bɔhi ma ni wula ni ya yɛn bɔra ka a gba yi ni a bɔri ma. Mani n-kanna yili ŋɔ, di bɛ ma n-ti ku kana yili ŋɔ, a mi yili. Ka wula yɛn nyɛ di paɣa di paɣa bɔri duu? Di mi nyɛ liɣiri yaa, eh, naan gafara m mali liɣiri. A yɛn maa ni ʒiya ŋɔ maa yaa, pumpɔŋɔ n ni bɔri shɛm. Man bi bali ni bɔri paɣa, m mi bi foosiri m bɔri paɣa. Eh, ni bi a ni jɛma yaa, nyin ku ŋmaai ma jia, ka n gba yi lala yɛtɔɣa maa yɛla. Doma n ku tooi yɛn dola ka di ŋmanila kaman wula m bali nam ni m bɔha. Doma a ni ʒiya ŋɔ ka bia lan nya a. A ni ti saha shɛŋa di di tu ni a be doo yili bee ŋmali shɛli ka n dola tuchi ka n yina ti bɔha ka a bi saɣiri tiri ma. A ni ŋun bɛ a ni a ni di fiila shɛli maa ma ka hankali fiila ka n di maa. Boli n-nyɛ a bi balindi bɔri paɣa. Ma di ŋɔ a ni bi balindi bɔri paɣa di ŋuna a na n-bo paɣa ka di wum a. Domi paɣa ŋun bɔbu kaman a yɛn tuui yaɣi paɣa balima n-nyɛ li. O yi paai ni a yaŋ ka a naan zaŋ a boori biɛhigu n-di o. Ka bɔra ka a na yɛn laɣiri ma, a na laɣiri ma mi ka a kpunkpama bamba shɛm. Ma di ŋɔ a yi kuna n-wum a. Karama ni di fiila shɛli maa ka hankali fiila maa n yɛla mi ya ba Nyini. Tiŋgbani ŋɔ ninsal nya. Tiŋgbani ŋɔ ninsal nya. Ami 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 an kpe yu shɛli maa. Kaman ŋuna mi niri dɔri kpɛ. Kaman a be a hankali ni. Inshallah. A be a hankali ni. Naawuni yiko. To ko kpam maa pumpɔŋ ni ka lihi pumpɔŋ ti ku nyɛ di bi ku yooi ti mi ni ti fiɛbiri tab kpiri hali ka wuntaŋ tuui a ti fiɛbiri ti. Ka wula ka a ku yɛn kana mali n yiŋa n du n doli puli n ku gbubi n tuzo paɣa n laɣim n diri o laɣibu laɣibu fiila. Ka ŋmiri ti o. Ka ŋmiri ti o. Lɔri kpɛma a kpɛna maa n gbubi o alizama ka ti ʒiya diri Ka a ma so da a kara yo ka a ma ti bɛ n tiri lala alizama. Ee a ma ya n bɔhiri a ma lala soli. Pɔɔ ka yi piɛligi fiila maa mi a ŋmiri o ma hali ka ti chɛ ka a diri fiila maa. Oh. Yi daŋ ni zaa. Yi daŋ ni zaa. Ash, n kuli mi nyɛ wula, maa na diili ma tam. Zɔri, kaman wula diili? Eh, nyɛ ni niŋ yɛtɔɣa shɛli maa, ma di diri fi dagbaari maa. A ni ŋmiri ŋmiri o, a mi lan bi nyɛ yɛm yɔ. Eh, kanje. A, a mi bia ŋɔ maa. Ŋɔ yɛ bia. Di, Nyɛ. Alan boli ma n po ni Alan boli ma bia ma ko n chaŋ ka o yooi ma mina fulɔ. Ai, wula, nyini, zɔri, wumma, ni bɔhiri. Wama n bɔra a ti zo paɣa zuɣu bia dɔn doli ka a niŋdi ma ka n shina maa lihima viɛnyɛla ka bin gbaari ninvuɣ so laa nyɛ ma a zori ni bɔhiri ma a nina ŋmɛ gbirigu so ka n bɔhira shi ti nya Agba shi je nya n po ni agba shi je nya. Ui, Na mali! A ku tooi varisi ma na zo. Kanje. So ku tooi varisi ma. Kanje. Nye. Kanje! Ban ban bi ŋahiri bi ŋaha ni ka pa zuɣu zuɣu tarigi ni na yaangi ya n ŋmɛra to a kpɛma zaŋ ma tampuli ka dagba nyɛma mu nyɛma muru nyɛma a zuɣari pu na bɔma la bɔsi hey Nyam karim baani. Nyam karim baani. Fiɛŋ! A bi kari ba! Fiɛŋ! Ham fiɛŋ ye fiɛŋ! Chama zaŋ a yɛla kuli maa. Amaa yɛli maa beni maa ni bɔra zuɣu o ni niŋ na dan shɛli ni ti bu o bala ka miri yɛtɔɣa maa wuhi. Chama zaŋ a yɛla kuli maa. Eh? Baba. Eh? Mari mari mari. Ai, Rashid. Awa yi kana ka call wa. Ui, eh? Ai, kai to abin ma. Tare be wala. Ui. Eh, eh. Din che ka mo kola wa ya. N so n paragi. Ai, n nyɛla bi so ya. Eh, ka laɣila a bia maa. Ka o ni teela ni master n kuli gba. Ŋun nyɛla teela ka lahi nyɛla master. Di saha ŋun mali o shop m-bala. Ee, Naawuni zuɣu bia maa viɛli pam ka diɛma ku viɛli. Yɛma, n suhu gbaagi o pam ka diɛma ka n suhu gbaagi o. Like, suhila mi ka n sa n sa luɣi. Suha zaa n suhu zaa be luɣili. Like, ni lee call o yaa n diri o kaman ya ka a be ka o yɛli m bela yiŋa chaɣ n kana o bi kpaŋsiri n kani o yiŋa ka n ti o tɔri pa taali ka a yɛn ka m bɔri ni n kana a yi chaŋ shop ni n call ma ka n kana ka o bi lahi kpaŋsiri shop maa gba n kana. Ai n be a yɔhi nima. Naawuni zuɣu m bi yɔhi nima maa. Shɛɣu n-nyɛ bia maa o ŋmanila banana nyama o fiɛnsu bɔra din kuli Naawuni zuɣu. Yin gba ti ku nyɛ bia express na. Di pali n diɛm nam maa. Hali a mama n nyɛ bia maa a ni baŋ ni ka n vihi vihi ya n vihi n vihi nya ka pii bia maa o ne pam. Di zooya pupoya maa mi like ninsali bi shɛm maa maa ti daalizi niŋ gari taba anisa din tooi niŋ di tu ni man chɛ ka a gbuni din tooi niŋ ka yɛn daalizi mali yaɣiguru din chɛ ka n yɛri ba kaman nyini to puhi Ti yɛn kamina a yiŋa ka daalizini maa dihi o zuɣu ka tamya. Di saha o kpee zɔrila nyini m-bala. Di saha ma ni tooi zaŋ nyin zɔbu maa dabam n-leei guli li zaŋ chaŋ. Plan B ka a zaŋ kana ŋɔ ni kpa shɛm a yi di fiila di bɛ bala. Hey, no, I don't, like, man, man kuli luɣimi di zaa, like, a yi lahi chaŋ ti pahi nyin ni yɛn di o fiila maa baŋ, a ni baŋ a yɛn ti. Okay, di pa taali. A yi yɛli yɛtɔɣa shɛli maa di viɛli zaa. Di zuɣu ni bo dabisili ka ti chaŋ ti Bɛ ti chaŋ bɔ. Di bi tu nti chaŋ zuɣu. Ka che a ʒiya shɛŋa di tuna pa mali paɣa. Maa mi ka saha shɛli kam zaa yɛra. To a ni yɛ shɛŋa ni kpaŋsi di bi tu ni ti zaŋ li vuta. Di bi tu ni ti zaŋ li pam. To ŋɔ ŋɔ hali ti o hankali ku change maa. Kaman yino ka o ti gu maa mi abuchango la maa na. Kai a yɛrɛ ta shɛba di tarili wo. Naawuni zuɣu so zaa pa bela paɣa ni. No problem inshallah tin chaŋ sa. Be o. So yi ka organize a ku gbaai time shɛli ka yɛli ma. Okay ah zuŋɔ yɛra a chana. No bolli n chaŋ tuyi Chelsea bolli maa. Bolli maa? Ai bin dinya. Ai yawa. Shafa liga ka ti chaŋ. A yɛ yi coach maa. O o yi bi karo. O ti yɛn yɛli o chigaara bari. Kande! Nyini, nyini. Man ka sabisira, man ka sabisira. A nyini a nyɛ ka ŋma sabisira. Bula, bula ka a bɔri ni n yɛla yaa lan kana n ti zo paɣa bala m bi bɔri ni n nya a mi. Man ti zo paɣa paa tiŋ nyɛ ti. A bi mi ti ba yili bee m ma yili. Wa shikuru n jɛna n jɛni n nyɛla a mini o. A mi nyɛ ninsala ka o ku bɔri bin sabinli yɛtɔɣa. Shɛba! Ai, nyama garingi fuhiri gara ku tooi fuhi niŋ ma ni. Garingi ku be mɔɣili fuhiri maa, yaa di kpe n yɛla ni nyama n daam. N ku saɣi ka a bo n-ti zo paɣa maa dahin shɛli kam. N ku saɣi ka a bo n-ti zo paɣa maa dahin shɛli kam. Doo kam ŋun yina ni o ti bo n-ti zo paɣa maa nyɛvili ka o bɔri o ti maa. Man mi bi bɔri binshɛɣu din dabiri bia maa nyɛvili, balle n-nyɛ li. Bo jine zalima a dala foto ee a dala foon zaŋ to a nyɛ zuŋɔ dabba yi ka hankali shɛli bɛ a bɛ n da foon ti bɛ puŋ bila ka shɛ na kɔŋ man da foon maa zaŋ to bɛ so da foon maa ta ka n nyɛ so n da foon maa zaŋ ta ai di ʒila yɛla dibayi ka n kuwa ka chaŋ police station bee ka n da n ti kum maŋa ka yɛn ni nyini kuma Bin kpi ŋɔ bin sabinli ŋun bɛ tim ka ŋmina ka kpaŋ ŋɔ ba kaman paɣa bɔ ka bɛ shɛm maa bɔ n nyɛ ŋɔ maa bɔ ku nyɛ bɔ n nyɛ o tooi niŋ binshaɣu zaŋ niŋ dini nyɛma bɔ n nyɛ bɔ n nyɛ ŋɔ maa ka a yɛn saɣim yi bi yiha yi shɛli so yɛn zaŋ saɣim ti a ka ʒi ni o tu a ka daa da gɔra maa pa laɣim dami da gɔra pa bɔra mi din chɛ ka yuŋli paai ka a yɛn a kuri ka saɣim li kandi Kandi, teemi yɛtɔɣa o. Di chɛ ka di chɛ ka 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 sujee ka namdi la susu. N nyɛvili tabila nyini. Zom ti Duuma la Naawuni ŋun nyɛ di taba mi. A bɔrila bindirigu maa bee a jɛli? Paɣa yi dali nyɛma paɣa mam mi nyɛma n mi chɛni so goya to so yɛn goya ti yɛn zaŋ o biɛri ma n jɛli n bi bɔri bindirigu maa gba bɛ yɛn di Gaddafi zuŋɔ ka yɛn ni bi kana ti bola ka zom Naawuni a yi ku kaama hali ka n ti lan tiri bihi ni bi ti bola zuŋɔ dabisili maa ka m bala a biɛhigu maa di viɛla. A gba yi sa dɔɣi bihi biɛɣuni ka bɛ niŋ a ka a niŋ ma shɛm ŋɔ maa, di niŋ a nyaɣisim. Pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka m bɔra maa. Nir dɔɣirila bia ni o ti gbuba, a mi zaɣisiya ni a ku gbib o. To amaa a tizɔbihi ŋɔ maa, a mini ba nyɛ daŋ. A mini ba ba yino bee ba nyɛla ma yino ka chaŋ ti Naawuni ni bɔhi ba zuɣu ka chɛ ya maa, yi lahi malila ma bia shɛli polo m-pahi a tizɔri maa. To zuŋɔ a zaɣisiya ni a ku ti ma n kali ti bee pa laa? Dama ni bia bi lan kɔr o lana, ka bihi maa zom Naawuni ŋumbala maa shikuru. Bɛ daa kari o mi kulisi na. Di zuɣu ka n ti m boli a maa ka a zaɣisi. Teeri maa, biɛɣu ni yɛn man yɛn baŋ ni yɛn nahi shɛm n-ti o laɣidira ka o chaŋ. To a ni ku yuli man maa, a tizɔhi maa, bɔ n-lan mɔŋ ni a yulibu? Di mi pala Naawuni mɔŋ a mi, a ni mali zaɣ shɛli bihi kali yɔŋ ka gbibila bɛ laamba. Pa loori yini ka a mali, pa dibayi. Hal yi fɔŋ maa ni, lahibali paai ma ni nyin bi kpɛri so yiŋ gba. So ku mali suuna ka a yi din ni. Ka ŋuni ka nyin lee, ŋun lee ti yɛn di nyin daanfaani dunia ŋɔ? Mba, tulim maa beni pam. M mi loori puuni air condition beni mi. Yiya ŋɔ maa din mɛ n-kparim ka zuɣu kpɛma nim daa piligi yiya ŋɔ maa maa ti fɔŋ ŋɔ ni bɛ bi mɛya ka yihi pala di zuɣu loori ku tooi kpɛna. Loori puuni air condition beni a yi daŋ yɛli ma ni ŋɔ yɛltɔɣa zuɣu man ni ka a ti paaki palli maa zuɣu maa n naan che ka bɛ boli a na ka a ti yɛli ma a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. Wato bɛ ni dɔɣi nyin yili shɛli a ku lan tooi kana din ni. Ah, di pala. Man ka man lee yɛn bola ka n bola ka a mi gba boli ma bɛ o. N ŋɔya yɛltɔɣa maa di ŋmanila a yɛn chami ka ti zaŋdi tab tuma ti tab maa. Ŋun dɔɣi bia ka ŋun yuuni o. Ɛhɛ. A daa dɔɣi ma ka n yuli bi nyaŋ a. Ka ban yi n-ti baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-yɛn laɣiri. Ka nyin naan lan wuhiri ma ni di tu ni man diri li ŋ-ŋɔ ka diri li ŋ-ŋɔ ka diri li ŋ-ŋɔ. Ba a ni mi laɣiri dili hali maa, a mali li. Paɣa ŋun mi laɣiri dibu ka Naawuni tiri liɣiri ni diri li shɛm maa, to di dibu ni ku nyɛ shɛm m-bala. A ni tɛhiri ni a ni dili ŋ-ŋɔ ka gbubi ŋ-ŋɔ m-me jiŋa n-gbubi salo tabili bɛ mɔni wuntaŋa ŋɔ, a mali liɣiri. To Naawuni ŋun niŋ a namda pirita, ka a mɔndi li, naɣ bi bahi ni kpuɣi li. Hoi! Fɔŋ ŋɔ n-daa pun kpɛrila so ya. Ka bɔ ka bɛ baɣisi kana ti yaa mini bɛ karimbihi nim maa maa m-kpɛri so ya. Ɛɛ, amaa Di di tum ya. Di di tum amaa. Nyama fɔŋ ka wum. Nyin fɔŋ ka wum. Ɛɛ, man fɔŋ ka wum. Fɔŋ fɔŋ ka wum. Di di tum ya ni bɛ yiya kaman ti ni be shɛli maa residential area n-nyɛ li so bi kpɛri so ya nimaani. Ɛhɛɛ. Ka bɔ n-ti a tuma zuɣu nyin nyin n da loori m mali loori dibayi bee dibata yaa n gurigila m maŋa. A yi sirim jama din yu a samli jama hoi eh man ka yan pata yanzu din paaka shɛm man ka yan pata jama jama di lan yina yiligu jama ban bi nini bi dɔɣi ka ti kpi bi bi zaŋ li ti laba jama di lan yina yiligu Naawuni ni gbubi Yɛlimaŋli m biɛla n zama za shɛli ka di bi niŋ ma nyaɣisim. M bi baŋ n biɛli yɛla maa soli. A mi m biɛli lee bɔri ma mi ŋuna show mi Naawuni. Doo yi ku yina polo bi yɛli ni o bɔri ma mi, o yɛn kari o mi. O ku kari dabba paai dabba ata. Kaman m bi understand m biɛli. Di ŋmanila kaman dee bɛ yi laɣim dɔɣi ninsal mini o dim maa. Nyama nachimbil so n-ku lan nya ma yɛda ŋɔ yɛn ni o bɔri ma mi. N suhuri bɔri nachimbil maa, to amaa m biɛli m biɛli lala yɛtɔɣa gaŋ ŋɔ maa kɔŋko zuɣu yi ʒiya di tɛhiri ma mi. N yaa bi mi o yɛn niŋ shɛm baŋ nachimbil maa ka yaa kari o, di kom mali ma gogaliga. Kandi, a wumdi yɛlimaŋli? N wumdi yɛlimaŋli. Mani zuɣu ka m bia mali a shaawara maa. Tɔ, di viɛli pam. N gba hankali ni nyɛ shɛli ni kɔhi ti a, ka a dali ka ti nya. Nyam dabisili n-ʒili a biɛli maa n-yɛl o ni o yimina ti bɔh a n-niŋ a miriya. Fahimma, fiila ba a ti dima shɛm maa, a na mi nya ka ninsal yina ti bo o tuzopaɣa. A yi yɛl o lala, o yi bɔra, a ni baŋ, o yi lan je a, a ni baŋ. Amaa a yɛn yɛl o li n-chɛ ka di nyɛ alizin maa dali. Di nyɛ shɛm ka chɛ o yɛla maa yaɣi. Ok, a ni yɛli shɛm maa wumya. N ni yɛl o li, n nya o haŋkali ni yɛn. Zahindi maa di gbaai ma dabiɛm pam hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei ni bɛ larigi ma. A mini a zo zahindi ka n sa zahim. Dinzuɣu yi sa nya n yɛn nyari shɛli maa wa, n sa ku zahimmi ka ʒim naɣi yiriya. Ʒim maa sa yirila a zuɣu a ni bari nyaaŋa. Ka yiri a gba tooni. Naanzuhi ka dabiɛm gbaai ma hali ziɛndi bɔbu bala. M ma ka di nyɛla m min o zabili n-kpɛm ni o sunsuuni bee? Ai! N sa pali zabili o. O Rashid. M ma, like, zahindi ŋuna. A yi kana ti lihi sometimes zahindi ma ka a ni zahim shɛli n-nyɛ binshɛɣu din niŋda because a ni tooi zahim shɛli ka di bi tooi ka di bi tooi ka shɛli beni a ni tooi zahim shɛli ka di niŋ. Di zuɣu a ni kuli yɛli ŋɔ n wumya n ni baŋ ni n gba ni bo soli ni yɛn niŋ shɛm ka di tooi taɣi bee n vihi di zuɣu ka ti nya. Hali n gba di na ku yɛn kpɛm na domi n bi ku yɛn niŋdi bɔra bipuɣimbila so ka n laɣi kamani n yɛn niŋdi kɔrisi to bipuɣimbila maa ni nyɛ o niŋdi kɔrisi maa o saɣi ti ma to amaa like n ni bɔri ni n kani o yiŋa o bi bɔri ni n kana n ni diri o yiŋ kanna fiila a ni nyami ka o kuli bi bɔri ni n kani o yiŋ yɛltɔɣa. Ah, ka di niŋ ma lahiʒibisi pam ka di zuɣu chɛ n-nyɛ pilloola nyɔri ni, domi suhila gbaŋsila m-bɔri ni n chaŋ. Dom doo bi kanna a yiŋa, wula ka yɛn niŋ gbaai bɔbi yɛtɔɣa? So yuŋ maa ŋuna nyisa ku nyuun o mi zaa, nyisa ku nyuun o mi. Kaman ku yɛn man ko ka a ti niŋ asaawara yaa, ka ku yi o yɛla ni ka bi lan gari o. Dom di ʒɛmi yɛn zaŋ o na ti waha, ka di bo soli bo o. Di niŋ lala, paɣa ŋun ŋuna mali a nyɛ paɣa laɣibu maa. Di pa shɛli ka di nyɛla daliri m-bala ka a yi o yɛla ni. Din tooi niŋ ka di nyɛla daliri shɛli n-chɛ ka o je ni a kana o yɛla. M ma, ka daliri ma maa di yɛri ma mi. Din nyɛ daliri shɛli niŋ maa, a di yɛn yɛli ma mi. M ŋɔ n-nyɛ li ŋɔ. Bɔzuɣu ka nir piiri yilkpɛrilan maa? Dinzuɣu man ni nya li shɛm, chɛ ka a yilkpɛrilan maa nya o. Laa? Di nyɛ binshɛɣukam ŋun yɛl o ka o yɛla. Ŋun yɛl o din chɛ ka o bi saɣiri ni a kam ni o yiŋ maa. Di saha n-chɛ ka n yi kpɛrila maa bɔŋɔ m-bala. Inside, ka ti kpɛm inside. Ah, ne ko kɛnɛ ma zuɣusaa zuɣusaa. Ma alaafee ni. Alaafee. Eh, Kande. Ne yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ni di tuna a lihiri zuɣu. N yi kpɛri maa zuɣu ka n kana maa n yɛrila Rashid. O yɛli ma o ni dola ni a ku bahi o noli ka di yi polo bɔhi shɛm. Ka m mali yɔhindi ginda. Di ŋmanila a zaɣ kali o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. A mi ni nya Rashid shɛm maa, o bahi ka pam. Saŋa ŋɔ maa di ŋmanila lahiʒiba. O ni nya a ka o suhu kana ti yu a ka o ku doli di shee ni ka o kuni. O mi suhu ni yu a shɛm maa, a baɣa gba ku kpaŋdila maŋa. Kaman ku bahi maŋ ti o ka bahi o noli ka ti yina ti bɔra ka chɛ yi kpɛrila maa o bi gbɛhiri a zuɣu. Ma ŋuna man di daa ka niya ni o yuma ka chɛ n zali o mi time, time maa mi na bi paagi ka o ku rush di zuɣu so. Niriba na ʒi n-nya ka ti talahi nyɛla ni o ʒiri di zuɣu. Di zuɣu a gba ku bahi ti la noli ka ti maa mi ti saha maa chani bɔ time ka a zo a zo o lan ʒini bɔ ka o lan yɛn ʒini ti hali bee buku o zuɣu ka a zo. Ka bɔ jɛri m-bala n-ti a ka yɛn bo. Naawuni yuwa pam. A na baŋ a kpaari kɔnsati. Nyini, a yiŋ Naawuni nyo. Di bi niŋ wula ka a yɛn kana ka so mini so zaya a mi la ti ni diri fiila shɛli bee a mi la ŋun bala a A mi la ŋun bala. A mi ni yɛn niŋ. N ni niŋ so ŋɔ. N tɛha wula di nyaŋya pam. Din ni sɛ ka dunia yaangi zuɣusaa a ba jɛsi bɔ te wɔkɔ commission no ka ti kpaɣima. A gba ni doo nya yi ku doli ma ka ti gili kpe. N tɛnɛ bɔ. Nya ni chika gba. N tɛnɛ bɔ. A chira si ka ni ba na na ba na. Ni ba na. Ya doli ma na. Ya doli ma na. Doli ma na. Ya doli ma na. Sɔba. Sɔba. Dili. Sɔba. Eh sɛlma sɛlma. Sɛlma. Doli ma na. Hali yi bia ku kɔ bia maa ma a bɔrɔ mi o gbɔmi ka a lɔ ka niŋ maa a bɛ nyɛ bia maa ye dan shɛli kani hali yi kpi mali. Ninvuɣ tɔɣifu bi yaai zuɣu an shɛba. Ninvuɣ tɔɣifu. Ka a bɔrɔ ti so ti so paɣa ka a bɔrɔ ti so Come fight me! Come fight me! Come fight me! Can you fight the elephant? Can you fight the elephant? Can you fight the elephant? N biɛli. Man nyɛ biɛm. N biɛli kaman yaha. Kaman man bi A mi nɔ ni so yaa ŋun ta nyɛ. paɣa n ku saɣi ka doo di doo ka dunia yaangi zuɣu man wa niriba ayi kɔŋko n beni ka n ni saɣi zaŋ a ti di dee pa Naawuni naɣ ti Daanam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaman yaha. N biɛli kaman shɛli ni a mi ni di fiila ka di ŋmanila kaman ni a ŋubila kɔɣili. N biɛli din nyaŋya pam. Ai fo nyaŋ. N biɛli To kala kala N biɛli wula ka a yɛn niŋdi lala? A biri maa din nyaŋya pam. A bɔri a yɛn zaŋ ma mi n-leegi a paɣa? A yɛn zaŋ ma mi n-leegi a paɣa? Bee wula ka a niŋdi shɛm maa? Bɔfu tiina m-bala maa. Wula? So kuli a mi lala a mi la a niri maa? A mi o ni nyɛ ninvuɣ so? Wula ka a ku yɛn kana niri shɔ ka Ayo ma mi na mala la kalo ti tuo bi bɔhima man tu tu zaya pam ti dunia nima. Sai kaman ka o bɛ ku tooi nyɛ soli nya ai. An ŋɔ niriba di yina ti lihi. Ai, shɛli nyɛla niriba nima, zaɣ ŋɔ di zaa ka shɛli Naawuni bɔri shɛm maa, so so ku zaŋ. No, a yi bia maa, di kuli bi lan tuni kaman ti ni mooi lan mali saawara. Di ku tuni ti ka ti bia maa ti biɛhigu puuni sam. Di tuni ti zaɣisi o. La, lala ŋuna bi saɣi ti a. Di tuni ti yi o yɛla. Wumma, wumma. Yi lala ŋuna bi saɣi ti a, wumma. Mi ka bia maa niŋ ti la. Ka kandi kpa kom maa sa. O viɛla. A mi a kpahi lala tuma mi ni yuundili shɛm maa, kandi biɛhigu nyɛla binshɛɣu din viɛla. O mali hali suŋ pam. Di yi nyɛla bia maa n-niŋdi ti lala niŋsim maa ŋɔ, di ŋɔ ti na tooi ni a o bi bɔri ti o. Amaa o biɛla n-niŋdi la. Sai Dinzuɣu di chɛ ka. Naawuni zuɣu a ni nyɛ zuŋɔ paɣa, o biɛla maa ni kuli niŋdi binshɛɣu maa ka o ku shini o maa, to bia maa hali ti yi ku bu o ni o daasarachi ka o kuna. O biɛla maa ni hali o biɛla ni niŋdi shɛli, still o na yɛn niŋ lala o. O na yɛn niŋ lala. O ku niŋ la di suɣili ka yɛla maa mi ninsal na ʒi yɛn nyɛ bini ka nyɛ li kaman jɛlimam la. Shee a dila wahala ka naan yɛli. Kpaŋsi di nyaaŋa na lihiri Kandi biɛhigu ŋɔ, o biɛhigu viɛli pam. O ku malila hali suŋ. Dinzuɣu kam ka man dee yɛn niŋ bahi yila kum din ni ŋɔ. Kam ka n yɛn niŋ ka Kandi leegi a paɣa niŋ yuli nyɛ ŋun yɛn niŋ. Birilam mini a biɛhigu maa ni be shɛm. Binshɛɣu beni n ni yɛn niŋ binshɛɣu a ni yɛl o mi a ni zaŋ bini n-fɔɔsi ninsal niŋ bini. N zaŋ sɔŋ o. A ku lahi niŋ ka bɛ ti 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 puuni shɛli ti bi bɔra. Bia maa ŋun ka ti taali shɛli. Bɛ ko maŋ ŋuna Bia maa ka ti taali shɛli. Dinzuɣu Pa ku tooi wɔligi ma mira o. A di ka yɛra O mi ni niŋdi shɛli maa, bɛ ni niŋdi shɛli maa, bɛ ti ta ka ka di ŋmɛ fiila bee m-be ma mira sunsuuni. Man mi ku saɣi. Man zo gari paɣa. Man paɣa. Rashid Umar, din ka n yɛra maa ya, bin suŋ na ʒi yɛn kpe nira ka di ka laa ni di nyɛli easy la. Shee a nyee la wɔligi. Di zuɣu ku zaŋ suɣulo ka ti doli li biɛla biɛla nti nya di kpaai shee. So yin di ku kpaŋ suɣulo. Shee malim, sai chaŋ malim ma sabiri ka ti. No, di ka tala n yeah. Tuma maa di shee tɔɣa shɛli shee ti ku doli la biɛla biɛla naa mi kɔli ŋun dee nyɛ ti dali ti nyu. A nyɛ ŋɔ maa zaa saya bilim diɛma zoom suɣulo maa wumiya n-kpahim suɣulo Shɛtani yi ti kana ŋɔ maa shee suɣulo ka a gba zaa sa niŋ. A mini kana yili ŋɔ maa a yɛn ka a paai maa na bee wula ka a nya? M ba ku chɛ o kuli. Eh? Fahim chɛ ka o kuli. Fahim ma, Naawuni zuɣu, man bi bɔri ni a yɛli so ni m bela kpɛm ŋɔ man na bi yɛn kuli. Man bi yɛn kuli. Man dee ni yɛl a shɛm maa, di ku chɛ, di ku chɛ ka so baŋ ni m bela yili ŋɔ. Kandi, a yi kpɛrila ŋun ni tɔɣisiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa maa, di ku tooi sabi. A ni nyɛ ŋun kuna yili ŋɔ maa yaa, ŋun yɛn ku kuna maa, o yi ku bɔri ni o be kpe hal ni o nyɛvili tariga, din yɛn niŋ, bɔ n-lee yɛn miri so? Dimma bee kɔnyuri? Ba n mi la, n ku bɔri ni o kuli. M bɔri ni o kuli? Fahimma, Man bi kuni o, m mi bi niŋ a yɛla ni a yɛli so ni m bela kpɛŋ ŋɔ. Man ni ku kuna maa. O ma, o ku kuli. A ni nyɛ ŋun kana yili ŋɔ shɛŋa maa yaa, o yɛn ka o paai maa na. O ni tooi be kpe hal ni o nyɛvili tariga. Ŋun bi bɔri ni o be yili ŋɔ. Ɛɛ, Kandi, zoom suhili maa ŋɔ kul yɛn binshɛɣukam zaa sa a suni. Ɛɛ, a yi yɛn ka a paai maa na, yɛlli kam bɛ ŋɔ sa, maa wumiya. Ɛɛ, Fahimma, kpɛm duu ti niŋ bindirigu tooni ka chɛ ka o kpe baafuru maa n-ti su kom ka yina. Kandi, kpɛm baafuru maa n-ti su kom. Zoom suhili maa wumiya. Bee bɔ ka a bɔra? Ti ku zaa bɔ ka a ni ku bɔri pumpɔŋɔ? Kandi a suhu maa yiɣisiya yaha. To n sola ti su. Ami, ami, ami. Bee a bi mi o ni be shɛm. Fahimma, m mi bi niŋ a yɛla ni a yɛli so ni m bela kpɛŋ ŋɔ. A bi mi ka mi ni be shɛm. Fahimma zuɣu dabaya ka niriba kana sani. Fahimma a bi mi ka n di shee. Paɣa ŋɔ be shɛli. Hey! Eh? Yi yiŋa? Ka a bɛ na ŋɔ be shɛli? Eh? A bɛ na ŋɔ be shɛli? Barika di N tizo paɣa m bɔŋɔ maa Naawuni siɣi ka naŋgban kpeeni sa kana m mini o sunsuuni ka ti ŋmɛrigi biɛla. To ti ni ŋmɛrigi ŋɔ ka o je suli ŋmarili, to kaman tɛhiya kaman bia suhu ni na kul yiɣisila ka o chaŋ sa o ni labina. To di ni ŋmɛrigi o chaŋya ka n gba ŋmaligi ti n-kpe fɔŋ nti kuna zaa ŋɔ maa m-bi nyuui hal ka yiŋ ti sabi m-bi nyuui. Ŋun mi n-kul nyɛ ma ka n ʒi ŋɔ. To m mi n sabi nyuui maa m bi tooi di, m bi tooi puhi jiŋli balle nti duhi. Tɔ! M ma mi ka o zo so n-nyɛ a bia, Fahima, ti nyɛ n-chaŋ o sani nti yɛl o, Yɛlimaŋli, ka n deei yiya ka m bi nyu a bi nyu, ka o daa yɛn zo n-suhi ka n bu o kundi naba n-yɛli ma ni yɛlimaŋli ni o be yili ŋɔ ni a tiŋ ŋɔ o ni be kpe ŋɔ ŋuna, o yiŋ ka o kuma yɛn kana ti dii n-dɔni a naba tiŋli. Ka di fali maa ka a zaŋ n tima ka n zaŋ mali di yaɣa ka zaŋ kuli yɛn kuli nyɛ bɔ suŋ bi di zuɣu ka ku kana maa. A kanna maa na niŋ nyaɣisim pam ka che o ni sa kana ka m bɔh o ka o tɔɣisi ma shɛm maa n suhu sayisi bahi a zuɣu pam ka a sa kani. Daadam ŋuna ninvuɣ mali zaa shee a mali suhu. Di chɛ ka n yɛli ni shɛli mali suɣu maa bi yi shɛli pahi la, di bi tu ni kamani a mini a tuzo paɣa bɛ yiŋa bee yi be yili ni ka shitɔɣu kana ka a bi niŋ suɣulo. Tɔ! Bɛ yɛn daŋgila chaŋ katiŋa. Ɛɛ, n ni bɔri shɛm nyɛla, a kani maa na niŋ nyaɣisim hal a ni bi kani gba, n ni nyɛla ŋun yɛn zaŋ o kulisi na zuŋɔ. A wumya bee? A mi o na ku nyɛhiri o ni o suhu yiɣisiya pam o ni siɣi kana yɛtɔɣa tɔɣisi o sani niŋdi o muɣisigu. Amaa m pahi o suɣilo pam ka o wum ti ma. Ami, ami. Di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm nyɛla, yɛn suhi a mi ka a labi yiŋa, a wumya bee o? Ka o suhu maa maagi. Zaŋ chaŋ biɛɣu polo ka n zaŋ o kulisi na. Maawuni ka n zaŋ o kulisi na. Balim ŋɔ tima ka le maa mi pahi zuɣu taali karili ka zaŋ tima domin maa na ʒini zaŋ nuu shihi o zuɣu maa n bi mi di pala a ni ŋmɛ niri la n sa kuli n gahi a nuu ka di zaŋ tuui gala shee o jirili o yi tuui ŋuna di ku pa taali shɛli. A bi nya o yi kpɛrila ni ʒiya man ni yuun bi ti paai shɛm maa m bi bɔri binshɛɣu din damd o. Di zuɣu ka bɛ zaa sa ku dambeli ka kana ti be o shɛm sani maa. Di zuɣu niŋmi suɣili Naawuni kuli ma. M ba, maa n-deei suhu. Man ni bɔri ni a yɛli m biɛri shɛm. O paɣa ŋɔ nyɛ so yi lan kana n sani ŋun dina m-bo o, ŋun dina yina ti ŋmɛr o. Nyama so yi ku kana o ku lan turi o mi bee ka o toori kom n-kpaari sa kaman M ba understand a yɛn zaŋ ma mi leegi a paɣa bee ŋuna ka a niŋdi ma lala. O nyɛ shɛm o mali chɛ ba A yi niŋdi lala sambani ni mi soya ni a laɣiri ma mi. A nya a nya o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ ma zuŋ suhilo Naawuni kulima kulima ni mɔhi suhi Naawuni kulima kulima di zaŋ kula n puhi mi Naawuni ami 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 zuŋ suhilo nyin chɛma yɛlli kam zaa sani nyɛ dooshee o saŋ kuna biɛɣu Naawuni. Ni niŋ di saɣim maa saɣaya Oma eh Naawuni zuɣu suhuyiɣisili m-bala bɛ baŋ shɛba bi baŋ gbaagi o di chɛhirila gbaŋ Naawuni zo n suhilo Naawuni zo a deei ma yi yɛli ma yi kpɛrila viɛnyɛliŋga. Ŋun ʒi ŋuni n-dola. Ŋun ʒi ŋuni n-dola, ŋun ʒi ŋuni n-dola, ŋun ʒi ŋuni n-dola. Ŋun ʒi ŋuni n-dola. Ni a ni kana maa m bi fɔha n ku ʒila n ʒiya nyini n zaŋ a maŋ bahi ni ka o naan lu ka yɛli ni maa zuɣu daba ayi din ŋmanila kaman a yɛtɔɣa chaŋmi ti ŋmanila kaman a ku bɔri ni a nyɛ m-pa niriba bee ka di ŋmanila n jaami ka n yaa ya dunia yaaŋa zuɣu zaa m bi nya ninvuɣ so ni bɔra nti paai ba. So a bɔri ma mi? A bɔri ma mi? Babu. M bɔra pam. N suhu yu a yɛtɔɣa pam. Dunia yaaŋa zuɣu ti daŋ ti daŋ ni ba yi mini ma yi zaa yɛtɔɣ shɛli n je din yɛla. M bɔri a yɛlli pam. Kpe binshɛɣu din damda kaman ninsal ni bi bɔri binshɛɣu n-damdi a bia bee a tizo paɣa. N jɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dabisili, a mi yɛn ni yɛli shɛli maa ʒiya. Yɛn zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka a yɛn ni yɛli shɛli maa, a yaa ku baŋ ni zum ma zuŋɔ zuŋ maa. A mi yɛn ni bi na di paai asibaasi ka n yɛli ʒiya amaa a ti ku yɛn ka ʒiya ka wuhi a zum ma damda zuŋɔ zuŋ maa. A nyɛ bindirigu tura, amaa a wum bindirigu tura bee a bi wumda? N zali to a nyɛ zuŋɔ dabisili m bɔrimi ni a yina pili n-ti poma n-yoli daasala ka bɛ zaŋ ma ti ba. A ni fiili li yaɣa maa doole n-nyɛ li ka a hankali di yɛn be di nimaani shee n-labi yɛli. N yɛli a mi yaa, ya zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ. Maali zum ma. Maali zum ma. Ka bɛ tom duri bindirigu. Ma ti zaa ni ʒiya maa wumdi bindirigu. N wumda, n wumda. Ka n yɛli a yaa, yaa yim nya polo n-ti bo ma man kandi, mani, man kandi. Ŋun sani. N yo n daa sadaki. Ka bɛ zaŋ ma n-ti a nyɛ n samba. Ka a zaŋ ma leeg a paɣa. Lala ka n yɛli. N niŋ a bo. Ai! Nyini binkɔbiri n-nyɛ a bɛ o ka lihi a ka hankali. Nyini, ai! Lemi ŋ-ŋɔna. Ai! N biɛri ma man lee malila hankali ka yɛl a ŋɔ. Man malila hankali ka yɛl a maa. Yɛtɔɣa ŋɔ na ti shɛm. A, n biɛri maa bɔri ma mi. A bi bɔri ma mi? Maa bɔri ma mi bee ka lala? A bi bɔri ma maa, di zuɣu ka a kariti n yidaannim labi ma. Di zuɣu zaŋm ma. N mini daasirati ka bɛ zaŋ ma taai. A mi bɔri ni a yɛli nyɛla yɛli ni a lɛbi m paɣa. Nyini, a yɛli yɛtɔɣ binshɛɣu zuɣu n-dee ŋmɛri.